Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Oh, sorry, sorry, sorry. Ulusato. Young Cobra himself is here. But Honorable Davis Mwila is here. Let me just give him the honor to quickly speak, and then I would invite the choir and the SG to come and speak. Batishani mukwai wonse nalalanda pa fintu fitatu ba SG all members of the central committee na ma structures yonse ya mu Lusaka ndeti mwaiseni mukwai chakubalilapo ndefo okuchita challenge bakainde Hichilema nga mwali ba popular tuchiteni allow ukuchita hold ama rallies mu Lusaka. Nga muletukanya ninshita mwaba popular pantu ninshipalecho muletina tuchiteni allow tuye chita compete mulya mwine mwapitile mu mandevu mulya mwine mu matero na ifwe tuye pita tuyeba abantu akabungo okutila kafika 320. Ichabubiri natemwa sana ba constituency chairman ba kumatero mwaleta petition inenga senior member wa central committee nde mchita sure okutila nkaya vote okutila ba mouse tubatamfi. Icha tuka turemumina turemumina. Chakulekelesha ifwele twalusa ama election bambi baliye baliyalala bayalala bambi bali active ukulabomba ukutile chipanyepo chili balelala na mumaseozi imwe na mwikala. One of them is Rafael Nakachinda bamwamba aba bantu eva koshe chipani eva lala mumaseozi alaba ume banono so ilyo balela mumaseozi balebombere chipani nga baba chita point kuti imwe mwakana shani elo ikisera chakweba ati through green it must come to an end. Membership of the party is equal. Anyone who comes today, who came 3 years ago, membership is equal. Ifo fwe ambile na basata ngatwa epo twaiminira fya chipani Jesu ichipani chikona ika ichipani chabonza elo umunobe nga bamuchita point jealous taifwa ikwa jealousy tuibakwatini ba UPND abakutila Edgar Chagwa Lungu atinje kuchechi bamukanya nje ku South Africa bamukanya nje ku South Korea bamukanya jealous mu PF taturefwaya. We are rebranding the party, so we are bringing new leadership. If we will be there supporting them. But I want to tell you, rebranding is you to do something that you've never done. And that's why abantu bambi, they can't accept. You have to accept all the appointments. That is royalty. Yes. Inene former SG na chita ndova iwo letarika niwo bonani. Niwe bonani. Niwe bonani iwe. Niwe bonani iwe. Niwe mwana nani iwe. Eh? Niwe bonani iwe. Adibweka shepo. Jealousy taifwaikwa. Nga bacita appoint umunobe, accept. Ine ne former SG nali mu office muna 5 years. Nachita handover uletalika niwo mwana nani? Niwebo nani? Elo ndefwaya kumyeba anyone nalishiwa tuma procedures. Anyone that is talking against the appointment of these guys, Mwamba, Nakachinda and the others, is an enemy of the party. Yes. I can tell you, because if you are talking against in the media, that is a serious offense. Yes. And you can be disciplined. Yes. If you have any issue against the appointment, you bring it to the Central Committee. Yes. So ine ndemyeba ukutila ubukulu bwa nkoko uyu Nakachinda na Mwamba bapeni chance babombe, babombe jealous mufumyepo muleumfwa ndemyeba. So ifwe nga twa ku Central Committee tulefwaya tukayeumfwa kambwanga ukalete lilyashi kainkabamo ba SG natasha mukwaya. Ulusato, ulusato. Before I read this, This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.